talaga mo talangmot ngamin suna. Supay mayat mo kami nagpalukoy suna. Di namin yung lang, nalulukon yung suna. Supay pinagkawartaan nyo lang suna. Nga kaya iya, karate tayo lang na, yung duwa-duwa. Pinustaan. Maya talagang palingat ya, Brads. Mga rod brad, slaw mo ubing ti rina ti bagbagik. Unay niya, kasla bagets kapay lang mo ya, Brads. Brad, bagits pa lang ato. Bagets nga, lakay ako ng Brads. Ata ka man ng brad, luluko na manan. Ginanatapay lang, Brads, nabanog ako. Di tanig tugaw. Nagbit ka mo mabampanugang brad. Yung basketball, Brad, nalakala mabanog, gumantin na rayan, urea dayaw. Ay woy, amo kong brad, kabayo ka gamit. Ni, apa yung bagamot ng Brads? Horse ko namot, tamadi halatado unay. Nagluko kang brad. Apinidim sigam dyan makitkitan. Nakitaktikal man, Brads, panay mo practice na ti karate. Kasjaya, madi mo agpaypay so ayun surok kanya na. Sila pinaypaysunan, Brad. Sila nakita nga seryoso mo't sunag karkarate. Jay lang brad, baka awisin na kanto ngagkarati kayon. Supay Brads, awmot yan mo karate, niloko talang mo't suna. Madim kaya jay brad, karati kayo. Tatangkiran suna. So nga rod, Brads, nagdakkel pa'y bagbagi na, nagpiksa pa'y mangan. Mabubutin kan samot yung brad, madi magpaypay so ayun surok ta kanya na. Dapat pasala-sala na. Brad, nung pinaypaysunan mo't nagkarate kami, pinustahan pa'y, baka maabakak. Di ka madanagan brad, siya bahala kanyam. Sikat ti bahala, Brad, tapos siya kakaasay. Madi brad, tasursuruan ka tigpaypay so nga karate. Apa yung talaga karate, Brad? Brad, sinursuruan na kaya angkel ko, kinapong ko ide. Paiso, Brad, apa nalain ka talaga karatay? Awan tumot tiwalang kanyak brad, makatoy tasursuruan ka. Sige mang karod, Brad, tadalabang ko kinidimsay. Makatoy. Gurka, tag sukatak, tag paypaysaw. Brad, artoy akaon. Apa nagbayag kang, Brads? Binirok ko pa kami natin uniform ko. Kasdiya, rugyan tagarudo na, Brads. Kasto ini, tigpaypaysaw nga karate brad, surutin na. Sige, Brad, surutan ka, agpaypayso ata na. Brad, basta surutin na. Wow! Nya, nasurutan? Mali ata, apay danugan na mo tayo. Sini. Nya, nasurutan? Ayos mo lang aja, Brads. Masit pay, malamatan. Ulitin pay. Madi ka sa maliman tararemid mo. Madi, mali. Masong, Kapay donat. dararamidam. Katayaman ay, daman problema man. Awan masong, awisan ka lang kuma. Di naman na ya. Di ginadala kay nga pala. Yaman arami din tadyain niya. Apanta ko magpaspasuro ti karate masong. Amam lagarod nga madig pepeso di sursuro nan. Apan tapay. Kunyari lang masong, agpaspasuro ta. Di ba pagpabayad pa gijay? Dagod pagbayad mau. Anta kwartak dito, masong. Pinya ti balbalagam niya donat. Kunyari, paspasuro ta ti karate ka nagbayad tapay. Tapos, nalada di kwartam, di naloko tapay.
Numatikpay paiso ay sursurda nga karate masaong. Kigtuton ta suda, bagata nga manglukluko da lang. Ayaw na ya. May tabalak mo dunat. Wan masaong, ta isardeng da nga lukko ni Dimsen. Wen, kakasimot ni Dimsey. Naibos ka no, naglak ko na, tikalding na. Tangarodan masaong. Tana. Nagriga mo gam tigsursuro nga seryoso ti karate Brads. Brad, talaga kastatig sursuro karate, makabanog. Ni, ardi may lakay nga palang na kadwa mo ni Franz. Ayaw na ya. Surusuruan na karate ni Franz na Di magpapasyo tayo suro-suro nila kay nga palang. Seryoso da mga karkarate masaong. Kaslagpay pay sumait. Kung kunada lang ata dunat. Tajay. Tan, Tan. Hoy! Laki nga palang! May kami man! nagpasursuro kami man ti karate. Ni, apin naguyong damot nga may pasuro karate Brads. Singrong nga takaws. Brad, sa mukha din. Suruan kayo ang dabayad na. Dabayad na? Apay, mistro ka ti karate apang. So pa ya, mangluluko kayo lang sa matapong. Kasanumot na ibaga nga mangluloko kami masaong. Kung garot basang, kasano mo na ibagata? Imbaga na kanya ni Dimsey. Pinagbadyo ka no, di sinursuruan yung sunat ni karate. Inibusyo ka na, Aji. Naglakwan na ti kalding na. Gusto lang aji nakasusuro mo't suna karate. Naglaing garot karate ni Dim si Tatan. Kasano nga nalaing, kima di magpepeso kay jinsuro yung kanya na. Narami dyo pa'y suna nga mutalang. Awang basol min Talaga mo't talang mo't nga min suna. Supay mayat mo kami nagpalukoy suna. Di namin yung milang, nalulok ko yung suna. Supay pinagkawartaan nyo lang suna. Nya kaya iya, karate tayo lang na, duwa-duwa. Pinustaan. Nagkuyong ka mo ito, Brad. Naghamon ka mo ito. Siya, bahala Brad. Kaya mo karate, Brad. Kasusurok pa yan ang kanyang. Madi Brad, kigtutok lang suda. Wan, sige Franz, agkarate tayo man. Apay, pinatulang mo itong masang. Baka na lang karata kita. Kaya ta kita, kanyam ni Franz, kanya nila kay nga palang. Mati masang. Napigsa ka muktar ni Franz. Takas lakabalyo suna. Unlatan doon na, kigtutong talang suda. Nya Franz, tatatay karatan? Mas paktam, Brad. Madim nakitod suda. Siya, bahala Brad. Numaminsan to lang nga Domingon masong, mag-practice kayo pa'y. Kakaasi kayo lang. Kakaasi. Baka mabuting kayo lang, mate. Ditatan no kaya mau. Ya! Masang, numaminsan to lang na yun. Praktisado kita. Praktis na pa Ay, mabuting ka doon. Wan masang, napigsa ka muktar ni Franz. Uy, sige raw. Numaminsan tulangan ng Franz. Pag-practice kami, pay. Won, sige, mag-practice kayo pa'y. Wan Franz, mati kayong tagbaling ka nyamay. Numaminsan to nga Domingo, Franz. Tanda na mata. Tanda. Di mo nakitod ti suda, Brad. So pa'y Brad, nariga gayam kigtuto ni masong. Pigsa dumano gaji, Brad. Tanapadasa ko. Talaga Brad, napigsa dumanog suna. Brad, ang ngani na tinukul ti parang pagko, hindi nakaangal. Kas Gia, delikado tagarod na Brad. Hindi ka madanagan, Brad. Tasursuruan ka mo. Sursuro taki din. Guri ka Brad, magatak-takiya mo tayo. Pade, bagatoy, susuruan ka pa. Mabuting sa lang mo kinimasong. Agin tatakin sa lang mo ni Brad ko.